tak bamsa jeng jotono sawi mankana Karbook subdivision no bolongni mal matarok nukjagui tongui tongmani jeng khana kha Karbook subdivision no gong phayo neirok phiaba tabo khe katal khe ahai no ahai nukjao khwa bolongni Mayoung maknei West Karbook Khuri Kami o nukjakmani mangpli nukjawi phaijaphiyo khwa phiaba tabuk ano Karbook hangkorni bolong bedekni ojamarok tamu khlai tong tamu wanchogui tong tauk phano mungsa phano srai srai sawi manyakhu Karbook amchoini lukurok kok sawi khnarmani thangtui phaitui gongno kirilai tongui tongo nei phiaba katal khlai ahai no ahai Mayoung nukjakmani yagulo belai khlai no wana laijak Karbook subdivision ni tongko song tongui chanai tiprasa bosongrok aro kok sathai klayo borongni bolong yagra debra guri wino bebak bolong hokjagui khuk chajakmani rabat kaijagmani kwai kaijagmani rokni bagino borokni bagui belai tongke sep ongui tabuk borok rokni bisingo tuluk nukjakmani ongkhana nei tripri khorang khaklayo jeng bebakno sawaimano muya phaina thangthani gongbai warjagui tabuk jibi sak ham nogo klaijak tongui tongmani hnei abo bebakno particular a area no klai bayo kobang hakchal klaya tabuk sakjora tongko song tongui tongnai lukurokno kebo Mayoung bai eba gongbai buthar jakha hnei khanayakho taksani mangpliyo phiaba tripura hapang bwskangni jora rogo chini bororok derayakho swkang bokti hai yapri seno tabu naithai abono Hei, tui ke ma bot tui nasi hapini sih bener. Bawa baik lagi lah, saya selai ni nai. Ruha boleh kuri kata lah. Ruha. Baik kur maya akhir lah. Ada tak baca somai nana, tak.